dipimpin kalian pembuka acara terus pun bener nggih sing diwaosi Fatihah niku nggih jam'iyane nggih jamaahe. Jam'iyah niku organisasine nggih kudu difatihai, jamaane wargane nggih kudu difatihai. Keranten jam'iyah nek mboten enten jamaah nggih mboten saged mlampah. Dua-duanya harus dibacakan Fatihah biar bisa memberi manfaat. Nek kula gambaraken ngeten. Jam'iyah niku umpamane gelas. Nggih, gelas wadah. Jamaah kula lan jenengan iki nek jamaah. Jamaah niku isine misalnya gelas niku wapi larang, gelas larang misalnya tapi nek isine nun sewu peceren saged manfaat napa mboten? Mboten saged. Sawalike misalnya gelas welek, gelas biyen lho gelas nayeng, nuayeng gelas wis karaten lah. Tapi isine susu dicampur madu. Kira-kira manfaatnya napa mboten? Ini mboten saged manfaat, gak saged besok diombe. Oh gelas nayeng ini. Dados iki gelas kudu api, isine nggih kudu api. Nggih, antara jam'iyah kali jamaah harus seimbang. Ngoten pun sae. Jam'iyah diwaca Fatihah, NU-ne jamaahe nggih Fatihah. Nggih. Nah, mangkane sing ngarang donga ten mriki niku sae kula mboten semerat sing ngarang donga Allahu Allah sabbit hadhil jam'iyah niku sae. Nggih. Sing pertama didongaaken napa? Jam'iyahe. Sabbit hadhil jam'iyah ya Allah, mudah-mudahan Engkau memberikan ketetapan kepada Jam'iyah Nahdlatul Ulama ila yaumil qiyamah ngantos mangke dumugi kiamat biar langgeng jam'iyah. Terus mantune ku donga Allahumma ighfir li dzunubi. Sing dongaaken sinten? Jamaahe. Nggih, antara jam'iyah kali jam'iyah mudah-mudahan nggih sami-sami saene. Pun kula lanjutaken ngaos tafsir Yasin. Kula niku kuangan pun 3 bulan kula hitung mboten mutahlil. Keranten kula mucal nggih tiap Kamis niku jam 8 mucal ngantos jam 12. Barengan terus. Pas tepakan iki kok bayi. Alhamdulillah. Kula lajengaken ayat bangsal. Tanzilal Azizir Rahim. Ini oleh ayat 5 niki. Tanzila dipun turunaken fa in quri'am lamuna diwaca apa tanzila bin nasbi kelawan nasab niku fathah tanzila diwaca tanzila yakunu moko ana apa nasbuhu iku nasabe tanzila bil fi'li kelawan fi'il al mahdzuf ingkang dibuang. Nggih kok terangaken niki rada mbulet niki. Fatal tadwiruhu lan kira-kirane sing dibuang mau ikra maca sira Muhammad tanzila ing Al-Qur'an ingkang diturunaken Al-Azizi zat ingkang maha menang, yakni ya Muhammad hi Muhammad ikra maca sira Muhammad al-munazzal ingkang diturunaken ngene Al-Qur'an diturunaken minal azizir rahim saking zat ingkang maha menang ar-rahim lan maha welas asih. Wa in quri alan namun diwaca apa tanzila berraf'i kelawan rafa' tanzilu yakunu mongko ana apa tanzilu iku khobaron dadi khobar limubtada'in kelawan maring mubtada' mahdzufin ingkang dibuang. Fatakdiruhu utawi takdiri mahdzuf hadzal qur'ani utawi iki Qur'an iku munazzalun dipun turunaken alaika ing atas sira Muhammad biwasitati Jibril alaihi salam kelawan perantara malaikat Jibril alaihi salam minallahi saking Allah al-azizi sifate Allah niku al-azizi ingkang ngalahaken al-ghalib ingkang ngalahaken al-muntakim ingkang menang minal asi saking pira-pira minal asi saking wong kang maksiat. Ar-Rahimi lan sifati Allah Ar-Rahimi nggih menika
ingkang welas asih dumateng lil muti'ina maring wong kang padha taat. Faqra moko maca sira ya Muhammad hadzal Qur'ana ing ikhlas Qur'an lil munkirina maring wong kang padha ingkar kabeh, hatta yasma'u sehingga padha mirengaken sehingga padha ngrungokno sapa mungkar mau kalami ing kalam ingsun Allah, wa yakhafu lan padha wedi sapa mungkar minni marang ingsun, wa yaji'u lan padha teka sapa mungkar ilal insafi maring sadar. Iku jelasaken yang pertama. Tanzilul Azizir Rahim niku saged diwaos Tanzilul Azizir Rahim. Nah niki adate ten mriki maos tanzila Tanzilul Azizir Rahim, tapi nggih saged diwaos Tanzilul Azizir Rahim. Tapi nek adate tanzila nggih nambah tanzila mawon nggih malah diarani kok salah sih tambah sesat ngoten nggih. Senajan pun wonten ilmune nggih. Nah, tanzila sebenarnya itu kalau dalam targib seharusnya itu lebih mudah kalau dibaca tanzilu, karena isim itu ketika di depan maka lebih banyak harus dibaca tanzilu rofa. Nah ini kok kenapa dibaca tanzila? Karena ini adalah sebuah nasab karena dia ada fi'il yang sebelumnya dibuang. Nah ini memang tradisi tiang Arab. Yang Arab niku banyak kata, banyak kalimat sing dibuat ngarepe, akhirnya ketika dibacakan koyok-koyok kok ngono wacanane. Contoh nggih, contoh. Sing biasa mawon. Sing biasa niku lak wonten kalimat ahlan wa sahlan. Napa artine ahlan wa sahlan? Selamat datang. Nek tiyang Indonesia ngarane ahlan wa sahlan niku artine selamat datang. Sugeng rawuh, welcome. Ini koset-koset itu welcome, selamat datang. Padahal nek secara targib mboten angsal, kok moro-moro ahlan wa sahlan. Kudune ahlun wa sahlun. Nah, tapi karena ada kalimat yang di depannya itu dibuang, maka dia menjadi ahlan wa sahlan. Lah yang dibuang apa? Ja'altuka ahlan wa ja'altu umuraka sahlan. Nah, ja'altunya dibuang. Terus kesuwen. Artinya ahlan wa sahlan. Ja'altuka artinya ja'altuka saya menjadikan kamu ahlan sebagai keluarga. Wa ja'altu lan dadekaken sapa ingsun umuraka kepada urusanmu sahlan mudah. Akhirnya nang Indonesia kesuwen ahlan wa sahlan artinya selamat datang. Padahal ahlan wa sahlan itu kita disambut oleh orang-orang Arab dengan mengatakan ahlan wa sahlan, artinya kamu saya jadikan keluarga dan kamu saya mudahkan urusannya. Nah, itu akhirnya dibuang ja'altukani dados ahlan wa sahlan wis ngoten mawon. Nah, akhirnya terkenali ahlan wa sahlan. Terus balik-balik. Di Al-Quran itu memang banyak kiroat bacaan-bacaan yang kadang-kadang ketika kita dengar itu tidak sama dengan bacaan kita. Niki sejarah Al-Quran. Al-Quran dulu itu ketika diturunkan kepada Nabi Muhammad di Mekah itu sudah terdapat banyak suku pembesar, suku-suku yang besar, sehingga dari mereka itu punya dialek, punya logat bacaan yang berbeda antara satu dengan yang lainnya. Maka ketika Malaikat Jibril itu menurunkan wahyu kepada Nabi Muhammad nyuwun bacaan itu sampai ping 7. Misalkan Tanzilul Azizir Rahim, Nabi Muhammad dawuh malih ten Malaikat Jibril nek biasanya maca sing suku kono ya napa diwaos Malaikat Jibril, nek suku kono wacane ya napa. Nah, sehingga dalam qiraah sab'ah ya dikenal ada 7 macam bacaan. Itu yang terkenal. Nah, 7 macam bacaan itu adalah didasarkan pada 7 suku besar di Mekah. Ada Quraisy, wonten Hudzail, wonten Tarim, wonten Yaman, itu pokoknya nggih. Ini terus Quraisy, Tarim, Yaman, Hudzail,
kirang 3 supe kula. Nah, sehingga dari situlah ketika ada bacaan yang berbeda maka harus dikembalikan kepada bacaan Quraisy. Karena Al-Qur'an itu turun pada Nabi Muhammad. Lah Nabi Muhammad itu tiyang Quraisy. Tapi kita tetap tidak boleh menafikan atau meniadakan bacaan yang lain. Nah, nek jenengan napa niku ngrungokaken wacanane Muammar niku lak wadduha kan walaili idza saja ya dibaca napa niku dibaca miring itu bacaannya orang-orang tarim banyak yang tidak sama bacaannya. Nih, tapi yang dikenal yang sampai kepada kita adalah bacaan riwayat Imam Asim yang dari Imam Hafiz. Nah, itu yang terkenal hari ini. Yang lainnya tetap ada tapi jarang. Niku. Sehingga makanya ini boleh dibaca tanzilu. Misalnya wonten wong yang maos tanzilul azizir rahim pun jenengan anggap wis bener lah apa-apa kok disalahno nggih. Mungkin karena ikut imam yang lainnya. Ini wonten alasan ini wonten mriki. Boleh dibaca tanzila, boleh dibaca tanzilu. Nggih. Itu pertama. Nomor kali Al-Quran itu ketika diturunkan itu menggunakan dalam Al-Quran menggunakan dua bahasa. Yang satu anzala, yang kedua nazzala. Ini kan tinggal Al-Quran. Inna anzalnahu fi lailatul qadar anzala. Di ayat-ayat itu banyak menggunakan anzala. Di ayat yang lainnya menggunakan nazzala. Nahnu nazzalna 'alaika dzikra. Banyak nazzalna. Artinya sama. Artinya sami. Nazzala ataupun anzala niku artinya mudun. Cuma perbedaannya, nah ini ada dua ulama, ada dua pendapat ulama, dua pendapat ya, bukan dua ulama. Al-Quran itu memang turun secara dua periode. Pertama diturunkan dari Lauh Mahfuz ke langit dunia secara global, secara menyeluruh. Terus Al-Qur'an itu 30 juz itu turun pertama kali saking Lauh Mahfuz datang sama dunia, langit dunia itu langsung 30 juz. Disampaikan kalian Allah datang malaikat Jibril. Itu pertama. Yang kedua, Al-Quran turun kepada Nabi Muhammad dari sama dunia wau, dari langit dunia datang Nabi Muhammad itu turunnya secara bertahap sampai kurang lebih 23 tahun. Itu menggunakan kalimat nazzala. Makanya tidak salah ada mengatakan Al-Quran itu mudune apa sih? Ya sepisan, ya wis 30 juz, betul. Tapi itu turunnya dari Lauh Mahfuz saking pangeran disukaaken malaikat Jibril. Lah, saking malaikat Jibril datang Nabi Muhammad niku diturunaken secara bertahap. Ayat pertama Iqra, surat pertama Iqra ayat 1 sampai 5, terus sampai terakhir surat Al-Maidah Al-Yauma Akmaltu niku yang terakhir. Nah, niku Al-Qur'an. Terus kenapa Al-Qur'an kok menggunakan istilah turun, mudun? Napa sing diarani mudun niku abase teko ndukur ten isor, nggih kan? Nah, seakan-akan ini kira rada akidah niki rada akid nggih. Nggih jenengan napa niku rada diperdalami sedikit. Ketika Al-Qur'an mengatakan anzala mudun, berarti seakan-akan Al-Quran itu dari atas ke bawah. Berarti panggenane pangeran tendukur lah anak mudun lah ngoten nggih. Sing darane mudun lah tekan ndukur ten isor, darane mudun. Nek darane munggah tekan isor ten ndukur. Nah, berarti nggih pangeran tendukur. Nah, nek tiang-tiang Wahabi, tiang-tiang Mu'tazilah memahami memang Allah itu summastawa alal arsy. Allah itu bersemayam di arsy. Arsy itu nggone di ndukur. Karena orang-orang Wahabi itu memahami Al-Qur'an itu secara teks. Karena dikatakan anzala turun, maka nggone pangeran nang ndukur. Nggone menungso, nggone makhluk tenisor. Niku tiyang Wahabi.
Nah, padahal tidak seperti itu. Ini adalah kalimat makna secara majazi, makna tidak sesungguhnya. Jadi Al-Quran itu ada makna dua, ada makna majazi, makna tidak sesungguhnya, dan makna secara hakiki, makna yang sebenarnya. Makna sebenarnya nek mudun gitu kondukur tenisor, tapi secara majazi, secara makna napa niku kiasan yang disebut ini adalah berarti mudun itu tidak selamanya dari atas ke bawah. Contoh misalnya, wih arek iku koncoku wis enak pangkate wis dukur. Padahal arek iki pancet ndek cilik. Tapi kok diarani pangkate wis dukur. Nah, berarti ada kemuliaan. Pangkat dukur itu identik dengan kemuliaan. Nggih, itu makna apa? Makna majazi, bukan makna hakiki sesungguhnya. Nah, yang disebut dengan anzala turun itu juga makna majazi. Tidak berarti bahwa panggenane pangeran itu tendukur. Berarti ini adalah makna majazi yang mengidentikan bahwa Allah itu berada pada kemuliaan. Dukur itu identik kali mulia. Makanya mulia itu nek wong pangkate dukur, pangkate munggah diarani munggah. Nggih, munggah. Oh, teko kepala bidang, naone wakil direktur, nah wakil direktur diarani munggah. Padahal nggih panggonane nggih pancet, ruangane nggih lantai 1 misale. Tetep pada lantai 1 terus, tapi diarani munggah pangkati, tapi tetap nisor terus. Kak sami kayak niki diarani mudun berarti teko ndukur nang nisor, berarti Allah itu adalah zat yang mulia. Jadi niki mau nggih Al-Azizir Rahim. Zat Al-Aziz niku artinya sebenarnya Al-Ghalib, zat yang mengalahkan. Tapi sering kita mengatakan Al-Aziz itu artinya yang mulia. Makanya disebut turun. Berarti panggenane pangeran nggih dorong mboten mesti terukur. Kan wonten hadis bahwa banyak hadis mengatakan ana aqrabu ilaikum min hablil warid. Nang disi pangeran iku aku iku luwih idek teko awakmu tinimbang hablil warid, tinimbang urat nadi kita. Berarti pangeran idek ala dhewe. Nek pangeran ndukur lak ya apa mlakune. Ngoten nggih. Ini makna majazi. Nah, berarti yang disebut dengan ini anzala itu adalah makna majaz, bukan makna sesungguhnya. Nek tiang-tiang Wahabi mboten purun maknani Al-Qur'an itu kali makna majaz. Ya artinya itu ya itu. Contoh misalkan ada ayat yadullahi fawqa aydihim atau yadullahi maghlulatan. Allah itu punya tangan. Di situ kan artinya yadullah, tangannya pangeran. Berarti pangeran duwe tangan, nggih. Nah, diarani wong Wahabi tangan pangeran iku duwe tangan. Tangannya ya apa? Ya tangan yang Wahabi, nggih. Nek Ahlus Sunnah, akidah Ahlus Sunnah yang disebut yadullah itu makna majaz, bukan makna hakiki. Tetapi yadullah artinya kekuasaan Allah. Tafsir-tafsir mengatakan kekuasaan Allah, nggih. Iku. Terus kalau lanjutakan malih. Dipuni mau. Al-Quran itu diturunkan dari zat Al-Aziz Ar-Rahim. Nah, Ar-Rahim pengaran itu nggak ada nih sifat Ar-Rahman kali Ar-Rahim, artinya sebenarnya sama. Ar-Rahman itu kalau kita mengartikan maha penyayang, Ar-Rahim maha pengasih, artinya sama sebenarnya. Ar-Rahman dan Ar-Rahim itu kata asalnya adalah rahimah, menyayangi. Tapi Ar-Rahman itu adalah sifat kasih sayang Allah yang bersifat umum karena menggunakan wazan man, alif nun. Ar-Rahman itu adalah sifat yang sifat kasih sayang secara besar. Makanya sifatnya Rahmani pangeran itu tentunya mawon. Sinten mawon sing diarani makhluk, sinten mawon sing diarani hambane pangeran, ini disayangi kali pangeran. Apakah dia itu orang yang mukmin atau tidak, maka sifat Ar-Rahman itu juga menaik pada mereka. Tapi Ar-Rahim, nah ini dijelaskan Ar-Rahim itu sifat Allah hanya untuk lil muti'in, kangge tiang-tiang ingkang taat mawon. Wonten dunia napa enten, tetap enten. Ada yang menyebutkan Ar-Rahim itu hanya sifat Allah yang nanti diberikan di hari kiamat mawon untuk orang-orang yang mukmin.
Tetapi Ar-Rahim itu juga ada kalanya kasih sayangnya Allah diberikan di dunia, khusus kepada orang-orang yang taat kepada Allah. Wonten tiang taat, wonten tiang ahli ibadah, tapi tiangnya kemudian banyak mendapatkan sifat welas kasih kali pangeran. Nah, berarti itu sifat Ar-Rahim. Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Nah, Ar-Rahim ini wonten sebuah ayat niku menyebutkan bahwa sifat rahimi pangeran welas asih yang secara khusus itu diberikan secara khusus. Di antaranya sinten? Nggih para nabi. Makanya para nabi niku nggih ngadani sifat welas asih ni pangeran niku luwih gedhe. Disayangi pangeran luwih gedhe. Makanya para nabi, para rasul godaane luwih gedhe tinimbang menungso biasa. Nggih. Nah, kula wau suka dikirimi rencang kula niku wonten masjid namanya Masjid Al-Qu ten daerah Taif. Taif niku saking Mekah kurang lebih 10 kilo. Iki jarang diparani wong, tiang umroh, tiang haji niku jarang semerap. Masjid niku cilik, sekitar nggih Al-Zainal lah. Tapi bangunannya saking watu ditoto. Watune ate mboten watu kaya Borobudur. Borobudur watune kotak-kotak si apik rata. Niku watu mboten rata ditoto. Nggih. Lah ndukure wonten bukit. Nggih, sekitar dukure oma lantai 2. Nah, itu ceritanya Masjid Al-Qu. Dulu itu di Taif ketika Rasul sujud di bawah sebelum ada masjid. Pendukur niku wonten tiang kafir Abu Lahab. Nggih, badhe nglundungno watu sing gedhe. Gedhe watune tasih enten niku. Kalau mau disukani foto napa niku videone. Nah, ketika mau digelundungkan batu yang besar oleh Abu Lahab, Allah ngutus malaikat Jibril untuk menyangga batu itu. Akhirnya watu ini gak sok ngelundung, disonggo kali watu gede. Tasik wonten watu ini gede, ini wonten watu sing medal ngeten. Nah, tenisor Kanjeng Nabi pas posisi sujud, niku mantun disawati kali tiang Taif sampai berdarah Kanjeng Nabi. Terus Nabi sujud sampai ten masjid niku namanya Masjid Al-Qu. Al-Qu niku artinya sikut. Teranten Nabi waktu sakit mantun disawati niku senden. Nah, niki watu damel senden ini. Akhirnya waktu ini ngecap sikute Kanjeng Nabi sampai wonten kados makam Ibrahim ngoten nggih ngecap sikile Nabi Ibrahim. Niku ngecap sikute Nabi Muhammad. Lah ten mriku terus damel masjid. Lah niku sifat Ar-Rahim pangeran kangge para nabi, para rasul. Dados saderenge nabi, saderenge rasul niku dilarani tiyang kafir, Allah langsung welas. Watu sing gede sak monten disangga kali watu cilik, sangga kali Jibril, akhirnya mboten saged lugur watune. Nah, niku nggih. Nah, mugi-mugi mawon kita nek mboten saged angsal Ar-Rahim nggih Ar-Rahman mawon, mboten napa-napa. Nanten Ar-Rahim insyaallah sedaya tiyang mukmin, sedaya tiyang muslim ten akhirat mangke angsal welas asih pangeran nggih sifat Ar-Rahim. Tiyang kafir mboten angsal welas asih ten akhirat. Nanten tiyang kafir pun angsal nang donya, angsal welas. Saiki giliran wayahe tiyang muslim, tiyang mukmin ten akhirat angsal welas asih. Makanya kata tiang muslim niku sing sakniki niku ibaratnya didolimi. Iman mboten napa-napa didolimi kersane ten daerah-daerah pundi-pundi niku perang saudara. Nggih, saling ngoten niku. Insyaallah nek ten donya niku sabar, ikhlas, wis nrimo. Insyaallah ten akhirat asal Ar-Rahim. Ibaratnya wong iki diece. Lho enak aku saiki kan, aku biyen soro. Ngoten nggih. Sing penting lak enak mburi dadi mbane enak ngarep. Nggih, enak buri sampai enak ngarep. Enak buri. Enak mana nggih enak ngarep enak buri ngoten. Tapi kan angel milih kali-kali ini. Ya penting enak buri mboten napa-napa nggih. Pun ngoten mawon. Niku ayat gangsal menjen dilanjut ayat berikutnya. Ngapunten ingkang kathah kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.